están? Bienvenidas a otro video más. El día de hoy ustedes me van a estar acompañando a lavar. Voy a volver a lavar mis uniformes porque como se descompuso la lavadora y yo pensé que se había lavado bien, pero no, resulta y resalta que hoy cuando me iba a poner mis uniformes revisé y estaban sucios, tenían jabón. Entonces ahorita me voy a poner a lavar a mano y ustedes me van a acompañar, o sea, no me van a ayudar ni nada, pero quédate para que yo te enseñe cómo puedes lavar sin lavadora. Y el rendimiento de poner... Vean, por eso les digo que se descompuso. No con jabón.